APHLC organizing secretary lo, alangliphan name akero pi parpiklo. Lasi pining ke 500 episode along nelitum jasemet la kepleng 500 kechok along nelitum ning kangsam pen, ning cheparong pen nelitum asapso cake kangthan ponji aphansi chesik ponlo, lasi non cake ta dak table athaksi dolo, lasi ne non abangke akehai Sar J I Kathar, a party a president aphansi neli non apor pi ponlo, miluri kai ponji aphan. Laso aphi netum ingthan ponketpo cake abang. Itum talk show, non pemia dia da. Anke kecho aphan nangli. Kecho aphan nangli ke, itum abang nangli, keklem aphan. Big talk ta chok. Anke itum talk show abang do kita na. To non chengpon thupepo apor dolo pusi, lasi pining ke jasemet itum kachethan po ingke land and employment, longle lapen ilitum voreng. Ilitum Sixth Schedule along pulo ilitum jasemet tribes atum aphansi longle kepi-o pilo. Athema ilitum kepapi bahai lapen ilitum alam aki, jujung jubak lapen ilitum deng sot pareng aphansi Indian Constitution ta ilitum nang lo, Article 19 along pen itum 1B along langlo te dak itum theklongpo, lapen lapu Sixth Schedule along itum thot langdamlo te lapu ta ilitum aphan inglong arat aphan, tribes atum aphansi penong pi. Lasi pining thot tame ilitum longle aputhak. Longle le chini, ya, recognize aphan Semsonsing Ingti pen alangtum pari asangho. Semsonsing Ingti ilitum aphan 1951 aningkan, October 1 aningkan, ilitum India Union biponlo. Kami itum lasi ilitum la tame chethan ponpo. Pen isi abang non lom kachethang plup. Itum jasemet akai Tuliram Ronghang lapen Assam government along non kejapon ho kikhipon ho Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma atumji. Lasi non damthupi nang aphrangsi neli akai Sar J I Kathar aphansi apor ponpo. La ilitum Karbi Anglong along ilitum 10,434 square kilometer bak do ilitum. Non kedamtang government pen, government pen, rat aphan lu solar project aphan 18,000 bighas bilo. Labangso 18,000 bighas nangkebi along pen, rat atum ale kopi, akam hok kopima, la than peme me chini peme pen apo. Anta klardak alam rat atum chini.